Иван Яковлев ҫуралнӑ ялӗнче те, Тутар Республикинчи Кӑнна Кушки салинче, аслӑ вӗрентекенӗмӗре асӑнса митинг йӗркелерӗҫ. Ӑна шкул ҫумӗнчи палӑк умӗнче ирттерчӗҫ. Хаклӑ хӑнасене Кӑнна Кушки ялӗнче ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем пурте Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче пухӑнчӗҫ. Унӑн сылтӑм енче чӑвашсене ҫутта кӑлараканӑн музейӗ. Управӑша ҫулталӑкне 1000 ҫурӑ ҫын килсе курать. Ку кӑтарту сахал пулнине палӑртать музей ертӳҫи. Паянхи пурнӑҫра ҫамрӑксене, особенно шкулсенчен килсе ҫӳресен нумайрах лайӑх пулмалла, мӗншӗн тесен тата кам ҫинче, камӑн тӗслӗхӗ ҫинче ҫамрӑк ҫынсене паян пурнӑҫа вӗрентме пулать. Яковлев вӑл енчен самый, вырӑсла каласан, идеальный ҫын. Весь халӑха юратнӑ, ҫамрӑкрах ӗҫлеме вӗреннӗ, халӑхшӑн тӑрӑшнӑ мана унӑн сӑмахӗсем кӑмӑла каять. Юрататӑп эпӗ чӑвашсене. Манӑн пурнӑҫра чӑвашсен ырлӑхӗсӗр пуҫне урӑх тӗллев пулман. Музейпа паллашма тӗрлӗ вырӑнтан килеҫҫӗ. Кунта Иван Яковлевӑн пурнӑҫне тӗплӗнрех тишкерме май пур. Унӑн пурнӑҫӗ мана тӗслӗх пек курӑнать. Эпир унӑн пурнӑҫне пӑхса малалла ҫав чӑваш чӗлхине йӑтса пырас килет. Чӑваш чӗлхине манса каймалла мар. Чӑвашлӑха упрас тата аталантарас ӗҫре паллах тӑван чӗлхене вӗрентекенсен тӳпи пысӑк. Вӗсем шӑпах Иван Яковлева юратма, ӑна хисеплеме ӑша хываҫҫӗ. Вӑл ҫуралнӑ яла питӗ юрататӑп. Пӗрре кӑна мар ачасене илсе килетӗп. 150 ҫул тултарнӑ ятпа илсе килнӗччӗ ачасене пуҫтарса. Икӗ ҫул каялла Тутар Республикинче год родных языков пулнӑ вӑхӑтра тоже ачасене пуҫтарса килнӗччӗ. Как можно нумай ачасем ҫак Иван Яковлев ҫинчен пӗлччӗр тесе тӑрӑшатӑп. Иван Яковлев палӑкӗн сулахайӗнче аслӑ патриархӑмӑр ячӗпе хисепленсе тӑракан пӗлӳ ҫурчӗ. Ку икӗ хутлӑ ҫурта 1971 ҫулта ҫӗкленӗ. Унччен вара 100 ҫул маларах ялта пурӑнакансене пӗлӳ парас тӗллевпе Иван Яковлевич хӑй шкул уҫнӑ. Кӑнна Кушки шкулӗнче 13 ача вӗренет. Вӗсене вӗрентекенсем паллах ытларах. Ачасем сахал пулсан та шкула хупма шутламаҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ регионти пултаруллӑ чӑваш ачисене пӗлӳ илме шкул-интернат уҫасшӑн. Ку шухӑша асӑну митингӗнче каларӗҫ. Вӑл шкула упраса хӑварма пулӑшмалла. Ҫак шкула школа-интернат тумалла. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсем, пурӑнакан чӑвашсем хӑй ачисене ҫакӑнта ярса ҫак шкулта вӗрентмелле пултӑр тесе. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун Тутар патшалӑхӗ укҫа-тенкӗ ҫак шкула содержать тума касса панӑ. Ҫапах та ачасем ҫук пирки шкул хупӑнма пултарать. Иван Яковлев Кӑнна Кушкинче ҫуралнипе ял пурӑнать-ха, палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫапах та ялта пурӑнакансен йышӗ чаксах пырать. Иван Яковлева халалланӑ уяв Кӑнна Кушкинчен Теччӗ хулине куҫрӗ. Районти культура ҫуртӗнче ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унччен вара Иван Яковлевича халалланӑ куравпа паллашма май пулчӗ. Вот это подлинные документы. Вот посмотрите, это арифметика. Вот представляете? Это прямо его рукой Это его рукой написано, да. Конференцире тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ. Иван Яковлев педагогика еткерлӗхӗ пуян, ӑна паянхи кун та усӑ курма пулать. Конференцире Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Иван Яковлева халалласа документсен электронлӑ пуххине кӑларнӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрпе ҫыхӑннӑ уявсем малалла пыраҫҫӗ.